Thank you very much for watching Aiken EQ Kaji channel. Today, also let's improve our English skills together by remembering new English vocabularies and words. We're gonna use news from NHK World this time, so let's check it out and remember new English vocabularies as much as possible. If you like this video, please subscribe my channel and please give me high evaluation button. So let's begin and improve our English skills together. ということで、今日も新しい英単語 NHK ワールドさんを使って覚えて英語力をアップしていきましょう。気に入ったらチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それでは、まずこの台風に関するニュースを聞いて、一通り集中して聞いて、その後原稿を使って詳細を見て単語を覚えて英語力をアップしていきましょう。ではニュースを流しますので集中して聞いていきましょう。We begin this hour in the southern Japanese prefecture of Okinawa, where Typhoon Hinamno continues to rage. The meteorological agency says Hinamno has passed through the sea between the Miyako and Ishigaki Islands. It says the typhoon is moving northward and bringing torrential rain to the region. Weather officials indicate the winds will be powerful enough to destroy homes. The Okinawa Electric Power Company says the typhoon has triggered blackouts. Thousands of households on the two islands have reportedly been affected. Local authorities have ordered about 100,000 residents to evacuate. The meteorological agency says the storm will generate waves of up to 10 meters around the Okinawan Islands on Sunday. It also warns torrential rain is expected through Tuesday in many places across the country. というニュースを聞いてみました。聞き取れましたでしょうか？では、これからこのニュース原稿を使って詳細、単語確認していきましょう。まずこの単語ですね。prefecture。県とか府という意味ですね。prefecture 覚えておきましょう。これでございますね。prefecture 声に出しておきましょう。prefecture そして固有名詞ですね。今回の台風名前がヒナモナというんですね。覚えておきましょう。ヒナモナ。次の単語、これ rage ですね。rage これですね。rage 激怒、怒り、激しい怒りとありますけれども、襲いかかるというような意味がありますね。rage 猛威を振る。こんな感じですね。台風ですので、rage 猛威を振るっている。rage 覚えておきましょう。そして次の単語、これですね。meteorological agency 気象庁ですね。覚えておきましょう。声に出して。the meteorological agency ですね。気象庁。そしてこの表現、pass through ですね。通過するって意味ですね。ここは過去形の pass through になってますけども、pass through で通過するという意味ですね。次の単語、northward 北方向にという意味ですね。北方に向かって northward 覚えていきましょう。そして次の単語、これですね。torrential rain ですね。どんな雨でしょうか？豪雨ですね。torrential rain 声に出して覚えておきましょう。torrential rain ですね。torrential rain そして to the region というのはその地域という意味ですね。region 覚えておきましょう。そして次の単語、この indicate ですね。weather officials indicate、気象当局者は indicate 示しているという意味ですね。indicate 覚えておきましょう。何を示しているかというと、the winds will be powerful enough to destroy homes ということで、今回の台風の winds、風はですね、powerful enough、十分であるということですけども、to destroy、崩壊させるですね、壊す、destroy、覚えておきましょう。homes、家を崩壊させるだけの十分な風の力があるということで、非常に強い台風だということですね。そして次の単語、この triggered、過去形になってますね。triggered ですけれども、拳銃のトリガーって言うと引き金ですけども、それで、想像いただければと言いますけども、何かのですね、きっかけ、引き金になるということで、blackout というのは停電ですけれども、
この台風はですね、停電を triggered もたらす、停電のきっかけを作るというような意味ですね。triggered blackouts 覚えておきましょう。households 家庭ですね。households 家、家計ですね。そして次、evacuate ですね。evacuate っていうのは避難するっていう意味ですね。覚えておきましょう。声に出して evacuate。そして、この generate っていうのは生むとか生み出すっていう意味ですね。generate waves of up to 10 meters ということで、今回の台風、storm、嵐はですね、waves、波ですよね。up to 10 meters。なんと波の高さが10メーターぐらいまでの波を generate、生み出すということですね。そしてこの warns ですね。it also warns ということで、warns というのは警告するという意味ですね。warns。It also warns torrential rain 先ほど確認しました。go ですね。is expected。be expected is expected というのは、何々するだろうという将来のことを表すときに使いますね。It also warns torrential rain is expected through Tuesday in many places across country ということで、country というのは日本ですから、日本中 many places 至るところで through Tuesday 火曜日まで torrential rain 豪雨がもたらされると警告しているとこういう訳になりますね。では今ですね、出てきた単語、そして、このニュースの意味ですね。右側に、日本語訳が出てますけれども、確認しましたので、もう一度集中して、このニュースを聞いて、今確認した単語を自分のものにしていきたいと思います。では集中して聞いていきましょう。We begin this hour in the southern Japanese prefecture of Okinawa, where Typhoon Hinamno continues to rage.The meteorological agency says Hinamno has passed through the sea between the Miyako and Ishigaki Islands. It says the typhoon is moving northward and bringing torrential rain to the region. Weather officials indicate the winds will be powerful enough to destroy homes. The Okinawa Electric Power Company says the typhoon has triggered blackouts. Thousands of households on the two islands have reportedly been affected. Local authorities have ordered about 100,000 residents to evacuate.The meteorological agency says the storm will generate waves of up to 10 meters around the Okinawan Islands on Sunday. It also warns torrential rain is expected through Tuesday in many places across the country. さあ、いかがだったでしょうか。1回目よりやはり2回目、単語の意味を確認して、ニュースの意味を確認した後の方が、すっと耳に英語が入ってきて理解できたのではないかなと思います。ここまでの練習がですね、新しい英単語を覚えて、そして、英語の上手な人、ネイティブの英語をリスニングしてですね、リスニング力を高めるっていうインプットの練習でしたけれども、やはり、実務的な、実際の場面で使う英語というのは、自分の口から英語を話してですね、自分の思いなどを伝えないといけませんので、アウトプットとしてスピーキングの練習もしていかないといけませんね。この原稿を使って視聴者の皆さんもぜひですね、今聞いた英語の上手なネイティブの方の真似をして自分の口から英語を話して、そして自分の口の筋肉、私は mouth muscle と呼んでますけれども、英語を話すための mouth muscle を鍛える。この練習をしていきたいと思いますので、視聴者の皆さんもぜひ画面の前で一緒にですね、この原稿を音読してみましょう。音読をするときの注意点はですね、先ほど聞いた方の英語を真似しながらネイティブになりきって英語を話す。これで言ってみたいと思います。では、視聴者の方も一緒にですね、やってみましょう。私も今からこれを音読してみます。ネイティブになりきっていきましょう。We begin this hour in the southern Japanese prefecture of Okinawa, where Typhoon Himana continues to rage.The meteorological agency says Himana passes through the sea between the Miyako and the Ishigaki Islands. It said the typhoon is moving northward and bringing torrential rain to the region. Weather officials indicate the winds will be powerful enough to destroy homes. The Okinawa Electric Power Company says the typhoon has triggered blackouts.
Thousands of households on the two islands have reportedly been affected. Local authorities have ordered about 100,000 residents to evacuate. The meteorological agency said the storm will generate waves of up to 10 meters around the Okinawa Islands on the Sunday. It also warns torrential rain is expected through Tuesday in many places across the country. というような感じでですね、ネイティブを意識して、そして自分の口から英語を話して、マウスマッスルを鍛えてスピーキングの練習をするという、このアウトプットの練習。これも一緒にどんどんして、スピーキングの能力も高めていきましょう。いかがだったでしょうか？今回の NHK ワールドさんのニュース動画を使って、新しい英単語を覚えて、英語を聞いて、そして英語を話す練習をして、英語力をアップする。リスニングクイズの答えですけれども、この台風の影響は全国的に火曜日まで大雨をもたらす心配があるということがニュースで言われていましたね。引き続き英語力アップにつながる動画を上げていきますので、気に入ったらチャンネル登録、高評価、シェアもぜひよろしくお願いいたします。早くですね、この台風がどっかに行ってくれて、大きな被害をもたらさないかと祈るばかりですね。Thank you so much for watching my video till the end. I hope we could get new English vocabularies and expressions, and we could also get information by English. So let's improve our English skills together. So see you next time on my next video. Thank you for watching and have a good day and goodbye.